Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa YouTube channel-ona. Da·alde anga na·simangna mingsa cha·ani bostuko na·simangna share ka·na gita anga ra·baenga da·alde. Ripengrang, nibo da·alde, uan an·ching Mendi North Garo Hills donaba nikronggijagipa mingsa cha·ani bostu sokbaaha. Jeko aganode uni bimungara octopus ine agana. Octopus inona an·chingde Garochi medike aganigen, an·chingde Garochiba, English-chiba octopus ine agana. An·ching Garo Hills-o dingtang dake bimung minggenchim ong·ode na·simang angna uiatpabo aro angna comment-o inbox ka·atpabo. Jedakode angaba ma·sina gita ba na·simangba ma·sina gita man·gen. Anga an·tangba nikba nikkuja ba angaba an·tangba bimungkoba man·kuja Garo A·chikkuchide. Maina maibanikoba anga knakuja. Indiba an·ching North Garo Hills-ona sokbaaha. Heta gipin area-chi man·aba donga, Tura ba Shillong, ia an·ching Meghalaya-ona sokbaenggnok. Indiba anga da·osan an·tangde Mendiona sokbaako na·simangna anga share ka·atpaenga. Unigimin an·ching da·o joljol an·ching video-ko niangna. An·ching Mendionaba octopus ben sokbahane. Ia. Da·siang status donora gimikan. Ia, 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 ia. Ma·na ine sing·atgipara saba. Packet-o 400 kaina. Ra·china gita man·gen. Uabo KR Mark-o ne. KR Mark-o re·babo octopus ben ra·china gita man·genok. Iakan sokbaha, da·al sokbaha ne. Packet-o 400 kaina. Ripengrang, da·o na·simang video-ko nienggnok ine anga na·simangko ka·donga. Na·song video-ko niengon badia dokano ukode na·simangna screen-o mesokatjaha. Maina bisonga an·tangtangan video ka·oba nokningchikosa napeming, ia uni octopus-ni bimangko plastic-o packet ka·okosa mesokataijok. Indiba angaba an·tangba, an·tangde re·ange video shooting-de ka·ja. Indiba gipinni video clips-ko ra·esa anga an·tang da·o tariatenga. Anga an·tangba re·ange mikrontangchide nikkuja da·omangba, indiba anga da·o video mingsa na·simangna share ka·na gitasa anga na·simangna ia video-ko tariatenga. Unigimin na·simang ia video-ko niengon sabarangde ma·sikujanaba donga, ia dokanni bimung aro badia area-o, badia side-o uko na·song badia biapo uko ma·sijanaba donga. Indiba da·o anga na·simangna anga joljol talatge on·gen. Beben ia an·chingni sokbaenggipa bostuara KR Mark ong·a, uni bimung, dokanni bimungara, Mendi area, North Garo Hills. Biapde uan an·ching Mendi area bajar ong·aiachim, indiba bajaroni on·tisa damra rama re·bae uno thana mikkang jeko aganode police station opposite mikkangosa ua donga. Damra ramachina re·angode uan joljol re·angeming jakasichi KR Mark-ni dokanko dal·e tatbe donako nikgen. Uno na·simang dokanon uniko ra·ena gita man·gen. Maina ua dokano saoba ra·ena sikgenchim ong·ode re·ange ra·ena gita man·gen. An·tangba ra·ekuja. Maina angaba gipinni video-ko clips-ko ra·esa an·tangba da·o na·simangna share ka·atpaenga. Na·simangba ra·ena sikgenchim ong·ode, uniko ua KR Mark-ni dokaniko ra·epabo. Maina angaba an·tangba da·osa ra·ejanaba donga, ja·mano angaba hata an·tangba ra·e cha·e nigen, testing ka·e nigen. Unigimin na·simang ia video-ko chakchikgija nianina sakantikon mitela. Saobarang gitalgipa mande ong·genchimode ia video-ko like aro subscribe ka·na gita gualnabe aro bell icon-ko all dake donatbo. Jedakode angni gitalgipa mikkangchi video tariengo na·simangchi man·sona gita man·gen. Sakantikon mitela. Bye bye.